Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Pa pou ena riptir ant MMM ek Parti Travayis. Deputy Prime Minister inn dir ki toulede dirizan pe travay pou lintere pei. Dan Port Louis, bann Morisien ti desann lor lari pou montre zot solidarite avek lepep palestinien, alor ki bann abitan Gaza pe kit zot lakaz akoz larme israelien pe kontign bonbard zot. Li pou biento obligatwar pou instal bann mikropis avek bann animal de konpagni, sirtou bann toutou, pou ena bann amannman dan lalwa. Bob Marley so garson, Julian Marley, ti an konser dan Moris. Li ti donn enn interview dan MBC, li dir ki lamizik kapav fer nou vinn ansam. Pa pou ena riptir ant MMM ek Parti Travayis, se seki Paul Bérenger inn dir. Deputy Prime Minister ti fer enn konferans de pres azordi dan lotel gouvernman. Li inn osi anonse ki pou ena amannman dan Law Practitioners Act pou klarifie bann nominasion bann senior counsel. Li inn osi koz lor bann lezot dosie sansib kouma sitiasion dan Labank Moris. Kontrandi Abdel Bolaki. Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn dabor komant relasion ant MMM ek Parti Travayis o sin de lalians gouvernmantal. Pa pou ena riptir ant le Parti Travayis e le MMM. Pa pou ena riptir ant Navin Ramgoolam e Paul Bérenger. Ena bann diverzans, ena bann diferans. Navin Ramgoolam e mwamem, nou bien deside a regle dan lintere siperyer di pei. E konsernan lademision de Gérard Sanspeur antan ki Second Deputy Governor de la Banque de Maurice, Paul Bérenger finn dir ki li pa ti dakor avek so nominasion. Selon li, so depar, li reprezant enn size miner. Pou Deputy Prime Minister, ena bann lezot dosie bien pli inportan ki pe retenir latansion a la Banque de Maurice. De zirzans, si nou kapav dir osi, se MIC, enn miliar de MIC e Silver Bank. Ena osi bann risk de bann gros pert finansier pou lepei. Navin Ramgoolam e mwamem, nou pou rezoud sa de issues la dan le respe de bann prerogativ de tout un chacun, e an partikilie di Premie Minis. Paul Bérenger finn egalman evok nesesite pou relans Air Mauritius ek li pe dir li pou abord lakestion avek Premie Minis. Li finn osi revinn lor laresant nominasion de bann senior counsels. Seki paret kler, seki le prezidan pa kapav nom kikenn ki pa finn rekomande par le sef ziz. E seki paret kler osi, seki le prezidan de la Repiblik pa kapav azout ki ke se swa a rekomandasion di sef ziz. Mo konsidere ki labal dan lekan di sef ziz kot nou ete la. Kanta nou o gouvernman, dan enn avenir plizoumwin pros, a tet repoze, bizin amann le Law Practitioners Act pou presiz enn sertin nomb de kiksoz. Me dan le strik respe di zidisier e di sef ziz. Le Deputy Prime Minister finn deplor egalman bann kritik antouran nominasion Frédéric Curé ek Mila Devi Ramlochun Bunwaree a latet respektivman de AML ek AMB. Selon li, se de personn de valer ki finn finalman renons a sa bann responsabilite la, ek sa se enn gran pert pou lepei. Ek interoze par lapres lor lasitiasion dan Gaza, Paul Bérenger finn deklare ki li pe kondann lapolitik Izrael sou Benjamin Netanyahu. Deputy Prime Minister Paul Bérenger inn dir ki li ti zwenn sef komiser Rodrig merkredi pou koz lor administrasion Rodrig. Li dir ki li favorab a propozision Franceau Grandcourt pou introdwir enn dispute resolution mechanism. Paul Bérenger inn kalifie so rankont avek Minority Leader Franchette Gaspard Pierre-Louis de pozitiv. Selon li, gouvernman santral res atantif a toulede parti pou asir bon fonksionnman administrasion rezional. Nou ekout Deputy Prime Minister Paul Bérenger. Le sef komiser, mieux vaut tard que jamais, finn vini avek sertenn propozision, ikonpri lide d'enn dispute resolution mechanism. Mo toutafe dakor ki nou introdwir li dan le Rodrigues Regional Assembly Act. Le sef komiser aktiel mem pli ena enn mazorite denn. Me nou pa ale bouskil lesoz. Nou pe konsilte tou dimoun, nou alekout. E Konsey de Minis inn deside. Avan nou al pli divan, le Premie Minis e le Vis-Premie Minis ansam pou rankont dabor le sef komiser e answit le lider de lopozision a Rodrig. Nou a gete lerla kot nou arive, ki dan lintere Lil Moris e Rodrig, natirelman. Yer dan Port-Louis, Platform Mauricienne pour la Palestine ti organiz enn lamars de solidarite pou Gaza. Ti ena boukou dimoun ek ti ena osi plizier manm gouvernman ki ti desann lor lari pou sansibiliz lor kriz imaniter ki pe fer ravaz dan Gaza kont bann sivil. Sa lamars la ti organize enn manier bien rapid e ki'nn rasanble boukou partisipan ki ti vini. Boukou ti ena drapo Lapalestin ek bann bandrol, ek zot pe dir aret violans dan Palestin, ek zot pe donn zot soutien a bann sivil ki touse par konfli. Demann zot, fer enn maximum zefor pou ki Lil Moris reisi pran bann mezir pou sanksionn Izrael. Platform la osi prevwar avoy let bann anbasad ek biro Premie Minis pou demann boykot bann prodwi izraelien. Enn demann pe osi fer a minisipalite Port-Louis pou fer enn moniman sinbolik pou lakoz Palestin. Sa mobilizasion la, li montre langazman ek determinasion lasosiete sivil pou soutenir lepep palestinien ek atir latansion kominote internasional lor sitiasion imaniter a Gaza. Bann Palestinien pe kit Gaza akoz larme israelienn pe lans bann latak lor zot ek pe rod pran kontrol Gaza. Israel konsider Gaza kom enn plas kot Hamas reste. Israel inn osi dir ki sese-lefe inn fini. Selon l'ONU, sitiasion imaniter dan Gaza pe deteriore avek lafaminn. Bann abitan lavil Gaza pe servi tou bann mwayin ki posib pou ki zot pran zot bann zafer ek kit sa plas la ale, akoz ofansiv israelienn. Here is death, there is death. Whether here or in the south, it's all death. Zot bann opsion li bien limite. Laplipar bann zonn dan bann Gaza, zot okipe par bann fors israelienn ouswa zot sou ord evakiasion. My wife and children are waiting for me in the street. I don't know where to take them, the south or not. There is nowhere for us to go. I don't have a tent. It is trapped under the rubble. Dan kad so plan pou repran kontrol lavil Gaza, larme israelienn dir ki li pe opere 24 er lor 24 dan sa zonn la, ek li'nn sispann so bann poz imaniter ki pe permet livrezon manze ek bann lezot led. We will intensify our strikes on Hamas in Gaza City, which is a stronghold of Hamas. We will expand our strikes on the infrastructure of terrorism, both above and below ground. Larme israelienn dir ki li pou servi lafors. Bann responsab dan Gaza dir ki depi Out, boukou bann batiman finn kraze, ek dan lopital Al-Shifa, bann dey pe kontigne. Gouvernman pou amand lalwa pou fer bann mikropis vinn obligatwar pou bann animal de konpagni, selon minis Lagro-Indistri Arvin Boolell. Sa anons la inn fer azordi pandan lansman kanpagn sterilizasion bann lisien dan Beau Bassin Rose Hill. Se enn inisiativ Mauritius Society for Animal Welfare ek minisipalite. Plis ki 200 lisien finn sterilize pandan sa premie kanpagn sterilizasion de mas la. Se la deziem fwa, mo ena enn mal osi, ki li, li fini sterilize, me mo pa ti kapav steriliz femel la parski li ti fek gagn bebe. Sirtou pou bann dimoun ki ena boukou lisien kot zot, parski se dernie tan bann lisien pe ansaler boukou e pe gagn pli boukou lisien, e dimoun pe pa le gard lisien aster. Zot prefer al zet lisien. Sa kanpagn de la MSAW, Mauritius Society for Animal Welfare, pou enn evennman mansiel. Fer sak mwa enn gran kanpagn, se enn mass sterilizasion, kouma nou apel, ki nou al dan bann landrwa, nou fer bann canvassing, konsiantiz dimoun, steriliz zot lisien. E la, pou azordi, nou gagn apepre 230 dimoun ki fini konfirme pou sterilizasion. Fer osi edikasion kot bann NGO avek nou. Pou responsabiliz ankor plis bann propriyeter zanimo, pou amand lalwa pou rann obligatwar inplan bann mikropis. Kot ena drwa, ena obligasion. E la pli gran obligasion, Nou pou amand lalwa de MSAW by way of regulations, e nou pou dir ki le microchipping, li vinn obligatwar. Nou bizin responsabiliz noumem, e mo pe dir li, selwi ki malerezman pa respekte lalwa, ena enn lamand, enn lamand sever pou peye. Minis Arvin Boolell inn osi dir ki tou bann veteriner bizin inskrir o Konsey de lord bann veteriner. Enn lot preokipasion, se kestion bann sien eran pou itiliz bann dronn pou fer zot resansman. Face au problème de la surpopulation canine, c'est le recensement. Ena pe dir 50 000, 100 000, mo mem tann 300 000 sien eran a Moris. Avek litilizasyon de bann nouvo teknolozi, enn travay ki manielman ti pou pran 3 an, nou pou fer li an 3 mwa. Nou pou fer bann dronn avek bann kamera termik anvole, nou pou kapav zeolokaliz e kartografie lamas de sien eran a Moris. Apar sterilizasion ek inplan bann mikropis, ti osi enn lokazion pou adopte bann ti lisien. Dan lanket ki ti menn a larestasion plizier dimoun e ki ti fer enn brakaz dan Goodlands, bann sispe inn retourn sir plas azordi pou enn rekonstitision de fe. Dan Marok, pe fer bien so, se bann lefe sanzman klimatik, sa pe fer gagn lasesres ki pe provok evaporasion bann rezerv delo dan sa pei la. Pou diminie bann evaporasion, zot inn lans enn proze pilot lor baraz Tanger Med, setadir kouver enn parti sa rezervwar la avek bann pano fotovoltaik flotan pou anpes delo evapore, me anmemtan prodwir elektrisite. Madvi Jagannath. Dan lenor Marok, bann pano soler flotan pe rekouver progresivman enn gran rezervwar, seki mark lavanse d'enn proze pilot ki viz a diminie evaporasion delo tout an prodwisan elektrisite ver pou konplex portwer Tanger Med. Sa baraz la, d'enn kapasite 23 milion met kib, li pe sibir enn evaporasion anuel de lord de 1,2 milion de met kib, setadir 30 poursan delo ki kontenir dan sa rezervwar la. On se retrouve avec un projet qui est innovant et premier à l'échelle nationale. Ça s'inscrit déjà dans la logique et la stratégie de notre royaume dans le cadre de la transition énergétique à l'horizon 2030. A term, plis ki 22 000 pano soler pou rekouvrir enn dizenn ektar de sa baraz la, ki fer 123 ektar. Sa park fotovoltaik la pou prodwir anviron 13 megawat elektrisite. Boukou dimoun pe al ver konsep rooftop gardening, kot ou pa bizin ena enn bout terin pou plant legim. Avek rooftop gardening, li bien fasil pou gagn bann legim. Fondasion Karimjee inn lans lane dernier enn proze dakonpagnman pou anviron 40 fami dan rezion Rose Belle ek Roche Bois. Sa madam la, li kontan fer zardinaz e li fer li avek boukou pasion. Lor twa so lakaz dan Rose Belle, Cynthia, li prezant nou fierman so bann legim bio. Sa madam la pena enn zardin anba, me dan 12 bak sitie lor deziem letaz so lakaz, nou retrouv bann zoli sirpriz. Dan mo pake gro pwa ki mo aste pou mo kwi, mo pran de lagrin, mo mete dan later. Vwala, get de lagrin la, se gro pwa la ki groser li ete. Kan mo bizin enn ti kare adob, mo vinn la. Progre ki mo finn fer, kot sak semenn mo ti pe bizin trouv enn pocket money pou al bazar. Nou bizin aste nou bann lamant, kotomili, lake zwayon. Me mintnan, depi nou rant ladan, nou pena pou aste tousala. E kan nou pe konsom li, nou pe kone osi ki nou pe met dan nou vant. Nou pe fer set-up de bann potaze konple e fer mem laformasion de dam e ler fami pou ki zot vinn otosifizan an fri e legim. E donn zot lakapasite grandi zot manze zot mem e de fason kot pa servi okenn chimik, e anmemtan redonn zot enn sans kot zot kapav devlop kiksoz zot mem avek zot lame. Nou swiv levolision de zot potaze, bann problem ki zot pe gagne, kouma bann bebet, kouma bann mankman dan bann plant. Zot partaz bann foto, bann video, e nou al fer bann vizit pandan enn dire de 9 mwa a 1 an. Dan kartie Shell dan Roche Bois, Marianne, li fer li enn plezir toulezour avek so misie, travay later dan sa bann bak la, dan sa kwin ki li finn transforme dan enn zardin, e li ena enn preferans pou bann frez. Dan Roche Bois, kouma ou kone, dan Port Louis, enn landrwa ki fer so. Pa gagne mem sa, rar gagne sa. Me mo pe trouv sa inn vinn posib. Mo trouve li pe raporte. Bann zanfan toulezour pe veye. Ou'nn ekonomize kan ou al bazar? Mo'nn ekonomiz plis, plis ki mo'nn fer mo bann vwazin osi profite, parski kan ou fer enn bann zafer koumsa, pli ou done, ou pou gagne. Cynthia ek Marianne, toulede zot benefisie inisiativ Enn Zardin pou Mwa depi Fondasion Karimjee, enn proze lotonomi alimanter pou ed bann fami ki ena enn feb reveni e osi atraver enn gran lakonpagnman. Fer zardinaz lor twa ou lakaz, se enn konsep ki pe sedwir de plizanpli. Biento, se bann abitan Grand Bois ki pou inisie a sa konsep la. Bob Marley so garson Julian Marley ti an vizit dan Moris, li ti an konser dan Bambou yer. Li'nn interpret so bann konpozision, me li'nn osi sant bann sante ki so papa inn sante. Dan enn interview ki li'nn donn nou Zedi, santer la inn dir ki bann sante kapav fer nou vinn ansam. Nou ekout li o mikro de Candy Mangra. We are so surrounded by our gifts that we don't know what we have. The music for me right now, I use this music to make sure we give a message to keep the people in line. So remember to wake up in the morning, give thanks and praise. Or remember to you know, share love or share something positive with your brother, your sister, your neighbor, wherever. So this is inputting in the music every day because we need the positivity every day because it's so much. Heavy load on the people mind these days that the reggae music is the only music still, you know, suitable for, up to the challenge. Music is, for me, we are here, is a humanitarian work. So this music for me is being a humanitarian. So each song, there is something to govern, whatever it is, help you. It's like therapy. So this music that we have is a therapy music. And we have lots of things to say, you know what I mean? But the main thing is to get together and uplift yourself and stand up for your rights. Get together and feel alright. We give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and get together. Gotta get together now. Lord, forever and ever, we got to stay together. One heart and one love, one heart and one mind and one soul. Feel alright. Nou fer enn pwin lor nouvel letan. Sela, selon stasion Meteo Moris, bann niaz depi sid-es pe inflians nou letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver dan aswar, dan les, dan lesid ek lor plato santral avek lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor litoral. Pou ena bon letan demin gramatin, pou ena ti lapli dan les, dan lesid ek lor plato santral dan lapremidi. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor bann oter ek ant 25 ek 28 degre dan bann rezion kotier. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul lor 2 met 50. Bann sorti an ot mer dekonseye azordi aswar. Mare ot demin a 4 er 54 ek 15 er 23, mare bas 22 er 35 ek demin 8 er 22. Soley pou leve demin a 6 er 19. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC.